hár ezzonor fottikiyár dilor mazé, monor mazé asé dé ki, añára bidhiyo goijjúm, bidhiyo banaiyúm. Hár ezzonor fottikiyár dilor mazé, monor mazé asé dé ki, añára bidhiyo goijjúm, bidhiyo banaiyúm, tóile añáráre duniyaye siníbou, añára lombor wan boniyúm. Fottí bidhiyor mazé eéngorí mani añárár báiyain zedúne bidhiyo banar, banar dé tokriban hodúne hoói faró né. Mone goró hom 400-500 maincé bidhiyo banar. Toi 400 tún bekkúne sekses kiyólla ói no farer? Ki harone noór dé, keéngorí óibo dé? Añárár bútore ziyán junún asé, junún yían ar zonor bútore nái. Aññí yíanor mazé ham goríyoré, thiañ foicá faiyóre, cúndor gorí háiyum dé, loiyum dé, yí acagán añáráttu nái. Tóile añára ki gorí? Bidhiyo, óitaké banará ene esthán ekkán kinní, tarfore ene mobáil uggúa loi, ep dua tinná dhaunlód goijjí, hái goijjúm beça, eén goijjúm buli hoói, maikrofón taikrofón aní bekkín ek gaththí. Aní baade ehón tó theknoloji zomana, ene Yutubor mazé bidhiyo ekkán aigiyói, eén eén gorí gorí bidhiyo banai fari. Toi bidhiyo banai faitté zegín hoctho, ín bana dé ítara hoi fare dé, no bana dé ítara bái eén hoi no faro. Onorá siríf onor mobáilor mazé eéngorí simaijjó mottor bidhiyo gán sai faijjó dé. Étolla onoráttu duk no lager dé. Toi keéngoré yá eénla gorí eré bidhiyo sairgúa, fañssúa, doccúa, mani ek mac dui mac ham gorí ki goré? Cenel félai dagói. Dagói dé mani ar cenel bidhiyo no tulé. Noóile fuain hodún accíl dé ín lon no far, noóile uitará lon no far, noóile endilla, noóile endilla. Hár decót, hár zagar mazé, fottíkkán kenthirit, fottí zagar mazé, fottí koumottú ki asé? Mani endilla nathok ókkol asé, endilla komidhi ókkol asé, endilla fílim ókkol asé. Hár koumottú asé, buli añárár buli noó. Tóile añáráttu ekkán endilla dhoóñr gúa ki nái? Endilla fílim kenoiya, fílim banoiya, tóile fílim eén goróiya, nathok giya goróiya, añáráttu ín ki nái? Honó zagat nái. Toi folana zagar mazé folanáre deikkón né hoóde laifot, ó deikkí folanáre biyát accíl dé hoóde, añáttu eén laiggé, ezzon ezzone eénla hoó. Toi étolla aññí hoitó saidde bái, aññí meénnot goríle cúndor goríyoré goró, kiyólla hoói faró né? Cúndor gorí meénnot goillé one meénnotor fol hámaká faiba incáalla. Kiyá? Tuñí zudi meénnot goródde óite gilé meénnotor fol faiba. Éne tuñí hoddin bidhiyo goijjó, éne nogoríyoré abar giyógoi, abar eén óiye, abar oinla. Ar hoóde Abdulla goróde, honó gail didde noó yá. Toi súngo súngo bekazor cómoka borbad goittá bái, aññí TikTokottunóre oinno ekkán platformot zaiyóre ki goró, ham goró, thiañ faiba. Toi TikTok mazé súngo súngo boi tákiyoré éçe ki faiba? Éçe hodún laik asé, folowar faiba, thiañ faite namumkin óibo. Toi onoráttu zudi TikTokottú aiyóre zudi Facebookot, Facebook pejot ham goró, kessú thiañ faitó faró. Yutubot ham goró, kessú thiañ faitó faró, maincé siníbo. TikTokottún siné, bec bák ehón tó manúic TikTok bicí saá, TikTokor mazé báiral bicí ehón, buijjó né? Te étolla hotá hoódde lota né bái, aññí hotá hoódde bicí lamba né. Te aññí zeddúr maincé bidhiyo banai giyé, bekkún sekses óit faribá, mogor junún táka foribó, onoráttu bicí cúndor gorí meénnot gorá foribó. Dhoóñr dhoóñr Yutubar ókkolé hotá hoóde iín sóiyigín dahá no dibó. Sóiyi dahá dilé ítare koros gorí zaiyum añára. Ítara zibon sóddo sóiyigín dahá dibó. Honódinolla no dibó. Toi añáráttu nizorgín nizottú ki gorá foribó? Tuwai dóri luwa foribó. Háir, aijjar bidhiyo de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye zudi basai raikké hoilé next bidhiyo mazé dahá óibo, incáalla.